Lungdam ei sia. Communication panin ah, i pawlpi i Tedim khuavak ahi zongin ah, zaksakna tuamtuam tawh tung zui in, i pawlpi i angtang huai ahi, Siapa, Sia Doctor Thang Cin Lian ci in ah, GS, MBC GS in hong om theihna tawh kisai in ah, lungdamna ahi zongin ah, kei huai tuamtuamte ahi zongin ah, lunglut mahmah ka hih manin, mi le pawlpi thei ding ci in ah ko pen hong pai hi ung in ah, tuni in ah, lungdam siapa, tuni in ah, nangmah i suahna na khuamin na gen thei dia? Lungdam ei. Nong thudonte kong dawn ma in ah, masa in ah Pasian tungah lungdam kong hong. Amen. Zomi pumpi tungah ahi zongin ah, tuni in ah hih lai mun ah pai TBCY pawlpi le TBCY pawlpi tangin ah, hong pai, Lasawm ahi zongin ah, Cin Pu Zong Thangte, nangmah pumpi mahmah tawh pai, hih bangin tha hi uh, nong bawl uh lungdam ing ci, note tung khempeuh tungah zong lungdamna kong in. In ah khua bel, ka khua uh bel, Cingpikon khua. Tedim gam Cingpikon khua hi. Oh, lungdam ei sia. Khuapihte tham lo in ah, mipihte pawlpite lam nakpi takin hong mawk hong ci, hong lungdam ing ci tua pen. Lungdam. Nangmah i nu le pa min ahi zongin ah, sanggam u ta bawng ta ci zong. Ka pa Sia Za Khai in ah, ka nu Huai Do in ah, unau 10 pha uh, unau 10 pha in ah, numei guk, pasal li in ah, kei, a unau pan ci leh a ngana, ahi zongin ah pasal a nihna in ah, ko unau a lamdang ci mai leh, ka neu pen ngen pen a pen. A pen hi in ah numei khat le pasal khat. In tua pen innkuan thu tawh kisai in ah, ka pa in nung le si pen in ah, tua le pasal u pen kei ka tungah in ah, tua hong nusia tua lo pen, dam khin ung ci, ka nu le ko unau kua teng Pasian in damna thupha hong pia hi ci. Lungdam. Lungdam taktak ei, unau sanggam tak pan nei bang in ah, Pasian in ei kiang tak ah hong teel hi ci in ah, tu in ah, tu thei hi manin, nang tawh kimu thei mahmah zong, unau sanggamte bangmah in ah, Topa'n thupha pia ta hen ci. Amen. Thugen ta hi. Tua khit ciangin ah, nangmah i neu lai in ah, nangmah i uk le, nangmah i tup le sawp a om khak le tuate zong thei nuam lai na sia. Neu lai bel khuata pan kikhang ahih manin ah, sang kikah in ah, uk ci leng bel, sakol tungtuan bel ka uk khat hi. Sakol tungtuan bel ka uk khat le zong ka siam khat zong hi. In ah, mual tung khua hi a, tui bek zong ka uk khat hi. Meitei gun ah, tua le phil lui ah pai in ah, tui kipek zel ci, tui bua, tui pek bel ka uk mahmah khat hi. In tuate, neu a kipan bel laisim zong ka uk khat hi ci tua, pulang nuam ing. In tup le sawm ah pen, ka neu lai ka pa zato lam ah nasem ahih manin ah, siavuante pen ka neu a kipan eng mahmah in ah, siavuan suak ding, medical doctor suak ding cih pen ka ut mahmah khat hi. In ahi zongin ah, medical doctor kisuak lo hi lam ah, spiritual doctor ci. Pasian in ama lam ah hong zang. Ye, lungdam peuhmah ngei. Angtang peuhmah maw. Pasian na laisim tawh, tua pen na laisimna zong, leitung lam bek hi lo in ah, amah i kammal tawh na simna tungtawn in ah, nangmah i doctor pen Pasian hong laih ziau in ah, Reverend Doctor hong ci in ah, a to, a banban in Topa in hong gualzawhpihte, lungdam mahmah hang. Tua khit ciangin ah, tuni ciang dong in ah, hih na nasepna pen na neu tung a Pasian na sem ning ci in ah, na songkhet, na khentat maw, ahih kei leh na gual ciangin ah nangma utna tawh, nangma utna tawh, na sep khiat hiam cih tua kei nam lo si. Dinai cih bangmah in ah, ka neu tung a bel Pasian na sep ding bel ngaihsun lo. In, dinai cih bang a siavuan, zato lam siavuan maw, tua bel ka ut hi. In ah, a hiang lamdang ka sak pen, Tuiphum ahih manin ah, Tuiphum nipi sang pan, mate Sunday school pan kikhang ahih manin ah, Lai Siangtho, hih Lai Siangtho bel, Sia Kap Khua Thang in peikhiat pen, ka tan guk bangin bel a pat pan a tawp tong. a sim khin. Ina, a yang tua lai bel Pasian nasem ding cih dan bel ngaihsun keng maw. Ngaihsun keng. In, a yang tua tan hih Lai Siangtho, Sia Kap Kha Thang ina, hong tei, a pat pan a tawp dong ka sim teh, Pasian thugenna bel ka lungsim om den. A yang tan 6, tan 7 khawng pen kuaman zong hun hong pia khol lo e maw. A yang tua hun ina ka lungsim sungah Pasian thugen nopna bel nakpi tak om. Tua khit teh tan 10 kon khit tak ciang ina, tua hun laitak ina i gam kikhel hun zong ahih man ina, kumpi nasep ding le Pasian Lai Siangtho sang kah ding pen, mi tampi in zong kumpi ina, khanghamte in zong tampi in kumpi ina, tawpna, Lai Siangtho sang kah ding ina, tan 10 kon tak ciangin Lai Siangtho sang kah ding ina, khentat ina tua Lai Siangtho sang kah ina tuni tan ciang Pasian nasepna sungah kihel ding. Lungdam hi. Tha ngah peuhmah hi. Pasian a ding kipiakkhiatna, tu ina hih bangin za thei, picing takin za thei ka hi nuam hi. Tua ka ciang nangmah i, tuni ciang dong na nasepna ah, nangmah i role model dia om. Leitung lam pan ahi zongin ah, makai tuamtuamte ahi zongin ah, Lai Siangtho tungtawn ahi zongin ah, nangmah i model na pek kua, san kia a om pen kua a om leh i tua zong. I neu lai bel ahih leh, tua dan lai bel teh zong om in, khuata ah pan a kikhang ahih manin ah, i khuang pai, mipil ulian ci mai ni maw. Tuate khat peuhpeuh zong ahih leh kei bang a tut dan, a kampau dan, a puansilh dan cih khawng a kipan bel, ka khua hong pai ulian peuhmah bel tua kei teh khat bel hi. Ahi zongin ah Pasian nasem ding kipat khit tak ciangin bel, Pasian nasem tampi tak omna sung panin, i etteh zong tampi bel om in, a diakin bel, i Lai Siangtho teisak, Sia Kam Khua Thang ahi zongin ah, tuate ei siapa mahmah, Sia Simon Pau Khan ahi zongin, tuate Sia Sim Min Paul Za Thawng le, Sia Dr. Do Sian Thang tuate. Amau teng bang bel, kei a dingin ah, ka ettehpi hi ci maw. A dang sia tampi zong om, ahi zongin ah, a min a puang lo ni ci leng, tampi tak hi ding ahih manin ah, a diakin bel, Sia Do Sian bang bel, ZTC a sang siapi ahih manin ah, amau makaihna nuai ah, tuate Sia Ngun Cin Thang te khawng a kipan, ka siate ahih manin amau makaihna nuai ah, a khangkhia ahih manin amaute zong, amau nuntak zia, amaute pantak zia, kei a ding etteh tak cin hi ve hi ci. Aw, lungdam hi sia, nangmah i, na sim tungtawn in ah, siapi teng mah tawh zong, nang amau i, khut mabante zong, na zong theihna teng za hang ah, lungdam peuhmah. Lai Siangtho i cih leh, Lai Siangtho sung sia, nangmah i nuntakna ah, koi Lai Siangtho mun tengin, tha pia pen a, a hoih penpen Lai Siangtho mun panin ah, nang koi pen tha ngah zaw cih, Lai Siangtho mun pawlkhat na mun koi pen. Neu lai ci mawk leng, ka neu a kipan Lai Siangtho pen ka deih mahmah pen Paunak a lian 3 a neu 3 mate. A lian 3 a neu 3. Cihtakna le thumanna mate. Khahsuah ngei ken la tuate, na ngawng ah awk ken la, na lungtang tungah mial in cih pen. Ka khangno a kipan ci mai ni, tua bel, ka deih mahmah, ka bulphuh khat. Tuate tawm, i kum hong khantoh zaw deuhte pen, Late 37 tang 5 na mate, Topa tungah na vai tek ngap in, amah muangin man sem ding hi, ci hi na. Lai Siangtho sang ka in ah Pasian nasem ka kipat pan tu tan ciang, ka Lai Siangtho bulphuh bel Lungdamna Marku, Mark a lian 10, a neu 45 mate. Topa Jesu mahmah zong mite na a semsak dingin hong pai hi lo in ah, mite na a sem dingin hong pai hi zaw hi ci. Tua bel, ei Khristian nuntakna Pasian nasemte in ah, mite na a semsak pen mite i na a sem ding a, Topa Jesu mahmah lam hong lak, hong hih ahihna tua, a bulphuh lian ci. Lungdam hi. Aw, lungdam se le se. Nangmah hong thapiakna, Pasian Lai Siangtho in ah hong thapiakna te, ko mah hong thapiakna hi ci na sa lo e. Lungdam khat ciang, a zang ciang Topa thupha piasak ta hi no. Nong bang hong tu in ah, hih bangin ah nasepna tawh kizui in, Na kipiakkhiat a kipan Pasian in koi bangin a hong lamto a, a ban a ban hong lamsak ko hiam cih thu zong hong lai. A lamdang pi hi. Ina Falam Lai Siangtho sang kah, tuate MIT a kah, tua ciang Philippines ah UTS PCU kaina, ka sang kahna ci mai le, tua tek hi na. A yang Pasian nasep ka kipatna pen KCBC khawng panin kipan ina, 96, April kha ni 1 pan kipan hi na. Tua khit ciang ina MIT a kai ina, MIT ka man khit tak ciang i pawlpi TBCYE, i pawlpi sang TCC a, tua tengah laibu sang ah nasep kipan ina, tua bang ina laibu sang pan nasep ka kipat sung mah ina, gamdang ah sang kah beh thei. Kong ciah tak ciangin TCC mah nasep zong thei ina, tuate kum 2010 tak ciang ina, hih lai ah, hih Myanmar Baptist Convention ah, hih MBC ah Theological Education Department i director maw. Tua nasep tawh kum 2010 pan ina, kipan ina, tu kum ci leh, thu ina kum kua, kum 2018 ciang ina kum kua ciang ci mai ni maw. A yang a thu ina amau i nasep khen dan ciang ci leng kum 2017 December 31 ciang TED, a tom in ciang TED ah na sem ina, tuate tun hih lai mun ah mate, hih MBCGS nasep tua, Pasian ina hih nasep hong pia ahih man ina, tua ciang dinmun ah a beisa, i sang mah pan, i pawlpi sang TCC mah pan a kipan toto i ciang, Pasian in hong lamdang na hi cih tawh pulak. Ka beisa pa, nang mai. A ban a ban ina, na bung mun khat na te, Pasian ina hong panpih na, Pasian thu hong panpih na. Ciang hong tun ba, hong ko sawn sawn. Ina, nangmah ina, na nasepna tungtawn ah ze-etna, temptation, ze-etna ahi zong haksatna tuamtuam na om kha ding. A tuate panin nang koici bang ina kantan zo na hiam cih tua zong ko thalam lamna nei kei tua dong dong lo na hiam sa. Hi mai. Pasian nasemte bek zong hi lo ina, thu mi khempeuh i maingat thu khat hi ina, haksatna bel mi khempeuh in i tuak thu hi. Ahi zong ken haksatna ka tuak ciang, khukdin in Topa kiangah thu ngen ina tuak. Haksatna khempeuh ka kantan zawhna thulian bel Lai Siangtho kammal le Pasian kiang khukdin a thungetna hi cih tua hong pulak ning. Thungetna mah vang lian. Thungetna mah vang lian. Lungdam. Tua ina nangmah i ciang nong tu nong tu tengah nong tu ina tu kisai ina hih MBCGS kitelna mun ah koici dan a kitel cih leh, koi bang ina kitel zia om cih thei zong, a tom ina hong gen thei leh tua zong lungdam ei sia. Lungdam ei. Ina hih MBCGS bek hi lo ina, officer kici ina, a diakin panmun bul a leng thum, hih GS tawh AGS le treasurer mate, sumkem. Hih teng thum pen MBC tangthu ah a lamdangpi khat hi ina. Hih MBC tangthu ah om ngei lo. Hih panmun thum pen thakhat in khawl, thakhat a kilai pen tukum a masa penpen, khat lam pan ci leng leitung pian zawh om ci ahih manin hih zong bel a lunglut huai khat bel hi bilbel hi. Ina kei lamet lopi a hih GS ka hih theihna pen a taktak ina nomination committee ci ina mizong pawl om ina, tuate ina convention 18, MBC sungah convention 18 te kiangah hih MBC makai ding na deih uh lai tawh amau tangthu tawh puak un ci ina, a nget tak ciang ina Tedim Baptist Convention ina AGS ding ina kei hong puak a, tuate Lahu Baptist Convention te ina kei GS ding hong puak hi. Tua khit tak ciangin ah convention li le nga ten zong kei Kangtawng hopih in ah nomination committee te kiangah tua thusunna hi. Ahi zongin ah nomination committee te in ah kei hong teel tuan lo ahih manin ah, a masa nomination committee te i a teel teng kum 2017 November MDC EC a pulak a, ahi zongin ah nomination committee te teel teng pen EC in kisang zo lo. Khat zong kisang lo. A kisang lo tak ciangin ah EC in ah nomination committee te tavuan pia kik in ah, panmun pia kik in ah, cia i dungah kum 2018 January kha ciangin ah emergency EC tua tengah pulak kik un ci ahih manin tua tengah pulakna kinei a. Ahi zong tua pulakna zong kei kihel tuan lo. Kei kihel tuan lo in ah, tua bangin ah emergency EC meeting kinei in ah zan 11 dong, January kha ni 20 zan 11 dong meeting kinei in ah tua lai munah kei zong Pasian hopihna ci ding hiam, MDC i mailam ding ka ngaihsutna le MDC ka itna hang tawh thu tampi gen in ah, ka gen ciangin ah kilamen lopi in ah ka tawpna sabuai lampang panin ah tua hi leh hih nomination te i hong vaihawmna kisang zo lo ahih manin ah, a mimal in i deih pulak in ah thukimna na nei a cih tak ciangin ah, tua lai munah kei hong kipulak in ah, tua lai munah pen thukimna vote a kilak tak ciangin ah kei a tam pen ngah ka hi in ah, tua January kha ni 20 nitak panin ah kei pen EC in ah GS panmun la dingin ah hong kipsakna nei. Tua khit tak ciangin ah BM ah hong kiteng to leleng in ah, BM panin ah a dang kei hong kidempih ding mi nih kipulak in ko thum kidem in ah, tua lai munah zong a lamdang Pasian in khut mah kimu in ah, Pasian in tua lai munah zong hong kipsak hi. Tua ciangin ah triennial ci-in ah tel cuat dong ah kap to leleng in ah, tua mun triennial ah zong mipi ngaihsutna laulau in tua lai munah zong 50, a percentage ci leng 50% i ngah kei le pen kisem thei tuan lo in ah, ahi zongin ah 88 percentage bangin ah mipi lungkimna bangin ah Pasian hehpihna tawh hih pan a ngah thei, a la thei suk keng cih tawh pulak. Lungdam. Tua hi leh tu 2018 January kha panin ah kipan a, sep kipan ta maw? A thu in ah i ci, MDC paizia January ni 1 pan nasep kipan in kiciam te. Ahi zongin ah a lui le kipte hen uh a mate, panmun kilaihna tawh kisai in ah January, February le March dong hih khat kum sung hun kipia ahih manin ah a luite zong March kha dong om tuan. Aw, tua hi leh sia, tua kipan nasep, tu laitak a nasep le mailam a nasep ding kalsuanna le na gelna khawng na zong, tua te zong, tua lam na. In panmun kilaihna lian bel official in om nai lo, ahi zongin ah sep ding bel tampi mah gel lo. In ah kum 10 gelkholhna tawh kalsuan ding in ah ngaihsutna nei. In Pasian thukim pia le a neu mahmah pan kipan ding in ngaihsun. A neu mahmah pan cih tak ciangin ah hih huang sung mah panin ah khat lam pan ci leng hih MDC huang sung siangthona a kipan Zangkong khuapi laizang a om khuata ninbung bang khat a bang hih MDC pen siangthona panin pan le ci-in ah ngaihsun. Tua bek tham lo in ah hih thukhun mate, thubul, ei pau in thubul let le thumei let i ci hiam maw, constitution bylaw te ahi zongin ah zum nasepna tawh kisai in ah hih office manual te a kipan tuate pen en pha in, a manlang thei pen in ah tuate pen pha tuate tawh kalsuan a, a yang tua teng khempeuh i tungah om i biak Pasian, Pasian bulphuh in ah, Lai Siangtho bulphuh in ah MDC a thak in ah kalsuan in ci tua. Kei thungetna le MDC bup kalsuanpih ding ka ngaihsutna hi. Thupi peuhmah siapa, tua bangin ah na cing a nong pen hih MBC tua sangin ah koi cih leng, koi bang kalsuan leng khantohna om semsem ding hi cih. Tua zong tua nong gen tungtawn mah zong tampi pi thei in ah, nong behlap zong om diam? Tua sangin ah. MBC cih tak ciangin ah mi tampi in ah hih 143 hih Mayor cawhsawhna in ah hih a kilam innte sakha hi. MBC cih pen hi lo. Inn hi lo hi. Mun zong hi lo hi maw? MBC cih pen thu-um mite ahih manin ah, Kawlgam sung bek hi lo in ah, gam sung gam pawng thu-um mi khempeuh teng tua MBC hi zaw ahih manin ah, hih thu-um mi khempeuh koi bang kigawm khawm thei ding. Convention a omte, association a omte, tuate pawlpi tul nga val om man tuate koi bangin ah hih MBC ah inntek in ah, hih pen ko a hi ci-in ah, MBC cih pen eimau a tek hi ci-in ah, vei a, a lungsim sungah ngaihsun a, inntek ding mun, innkuan lungsim, tua om theih nading, tua pen a bulpi a ka ngaihsun thu hi. Aw, tua hi leh ko hih MBC tawh a kizom Tuiphum pawlpi khempeuh koi bangin ah kalsuan le ung hoih ding cih, nangmah lungna zong hong pulak thei le teh. Ko zong lunglut thei lo maw? Lungdam hi. Tua i cih bang mah in ah hih MBC pen hih mun pen a zum omna bek hi a, MBC taktak pen ei thu-um mite ahih manin ah, thu-um mi khat kim ciat, pawlpi khat kim ciat in ah, eimau a hi, midang a hi lo hi cih i lungsim tek ah tua ngaihsutna nei leng, tua hi leh kipumkhatna om thei ding hi ci-in ah ngaihsun. Aw, lungdam mahmah Topa. Topa tungah nakpi takin a thakin, Topa hoihnate ei minam tung, ei Khazih le minam a ding ci-in ah i pawlpi thubul tawh kisim in ka sia in ah, thupha pia in, tuni ciang MBC ah a ban a ban a makai ding koih in ah, ei pawlpi a diakdiak a ei pawlpi ah i siapipa kipan tuni lam dong ahi zong maw, Topa in ah thupha pia, i cihtaknate i a gah mu thei i manin, Topa min phat hang maw. Hi in ah pawlpi lam panin zong ko va i theihhuai tuak in ah, nangmah in nong gen nop, tha nong piak nop om leh a tawpna in ah, tua za nong lai. Lungdam e. Ken pawlpi lam thapiak ding cih sangin ah, pawlpi le thu-um mite no teng mahmah in, nong huh, nong panpih ding uh tua hong pulak nuam zaw ing. Bang hang hiam cih leh, kei bawk in ah hih na a sem zo ding ka hih loh manin ah, a beisa thu nong ngetsak bangmah om, nong huh nong panpih bangmah in ah, pawlpi mite hi zong in ah, thu-um mi khempeuh le Zomi khempeuh in ah, tua tha hong pia a, ka nung panin ah thungetna tawh hi zong in ah, ma nong panpih ding uh tua, Topa min tawh tua huhna hong ngen nuam zaw ing cih tua pulak. Hi, siapa, tuni zong pawlpi in zong, papi pawl hi zong, nupi pawl hi zong, a hun a hun in zong, thungetna maw. Khangnote in zong, ria ci-in ah, nai ci-in ah, amau zong thungetna hun thei tampi nei a. Mun tuamtuam pan zong, Zangkong khuasung pan, Baikhuai pan zong, hih MBC a ding, siapa a ding zong, mi tampi in thu ngetsak cih tua. Lungdam e. Lungdam e. Lungdam peuhmah tuni, Topa in nong hun pha hong zatsak. Pasian minthanna sepna khempeuh, bawlna khempeuh ah Pasian minthanna ahih nadingin, i bawlna khempeuh Topa in thupha pia ta hen. Amen. Lungdam e, siapa. Lungdam e.